Untuk mensupport belajar bentar, kalian bisa mengklik subscribe. Lalu, selamat datang di belajar bentar. Sekarang, kita akan belajar dasar Microsoft Word mengenai memutar gambar. Tentunya, ketika kalian sudah memilih gambar, kalian akan melihat di sini terdapat putaran. Dengan ikon putaran ini, tentunya kalian bisa memutar gambar kalian. Caranya adalah kalian hanya perlu mengklik pada bagian rotasi di sini atau putaran, dan tahan. maka kalian bisa memutar gambar kalian hanya seperti ini saja. Tentunya jika kalian menahan tombol klik kiri mouse untuk memutar dan kalian tekan tombol shift pada keyboard, maka putarannya akan seperti ini. Kalian juga bisa menggunakan Rotate atau memutar di sini. Di sini terdapat pilihan memutar ke arah kanan 90 derajat, memutar ke arah kiri 90 derajat, membalikan gambar ke arah vertikal, dan membalikan gambar ke arah horizontal. Jika kalian ingin memutar gambar dengan nilai yang ditentukan, kalian bisa memilih More Rotation Options. Di sini, kalian bisa memilih pada bagian Rotate, kalian tinggal memasukkan ingin memutar gambar berapa derajat misalkan 140 derajat setelah itu kalian klik OK maka gambar kalian akan diputar sebanyak 140 derajat kita sudahi pelajaran kita terima kasih kalian bisa memberikan komentar jika ada kesalahan atau ada yang ingin ditanyakan silakan dibagikan jika bermanfaat untuk orang lain berikan like jika kalian menyukai video ini dan klik subscribe untuk berlangganan di Belajar Bentar.